Bueno, señores, una vez más, bienvenido al decimotercer Caimanera Entre Panas, aquí en Aruba, donde practicamos, la vamos a pasar bien, juegos tradicionales, chapita, bola criolla, metra, tenemos ping-pong, pero está cerrado por ahora. Esaki ta un jornada cu nos tin 25 aña caba, tur 26 di december. Eigenlijk nos a cuminsa cu tres team di e Liga Nacional di Beisbol de Venezuela. Fanatico di Magallanes, fanatico di Caracas, di Zulia, di Lara. Anto nos a uni, djis comparti un tiki full un aña. Anto ki nos a haci? Nos a haci jueganan tipico tradicional di Venezuela y tambe nos a esun cu aki bin coopera cu nos bende comida y pasa ameno, algo diferente. El a cuminsa solamente cu dos team, Leones del Caracas y Navegantes del Magallanes. Aña, wow, ta acorda mi, quizá 2003 ahí mas o menos. Pero despues cu nos a wak asina support di e hendenan cu ta na Aruba, pasobra eigenlijk no ta solamente pa Venezuela, venezolanonan, e ta pa tur esun cu bin, bin join nos, esun cu ta gusta hunga bala, ta bin join nos. Si bo tin un franel di Caracas o di Magallanes o Lara o Zulia, suficiente. Cu esey bo ta subi y hunga pa e team cu bo kier. Y no ta importa si abo ta activo den den e baseball of no. Djis que bin pasa pret cu nos. Esa tur, esa tur, esa tur. E aña aki si, con mucho dolor nos a nos a nos a dedica un homenahe señora Itala de Lugo. De berdad e ta tambe un di nos fundador. Y el a laga nos dia na october. Y tambe nos a haci homenahe tur aña, manera boso a ripara, nos a haci un minuut di aplauso pa tur esun cu no ta presente, cu tabata cu nos por mey. Y pero biaha aki si pa señora Itala de Lugo, pa de berdad ta un placer. Mari nos por haci un tiki mas, pero mi ta kere sa ki ta e momento pa nos bisa danki y mi sa cu e ta contento na cielo. Enjoy it. Nos e primer juega ta Lara, Tigres de Aragua con Cardenales de Lara. Despues ta e wega duro, e oficial, no oficial, mi ta bisa yo, no? Caracas contra Magallanes, despues tin Zulia contra contra falta un, contra Aragua mi ke sa. Y e idea ta pa tur hende dia 26 yega, comparti cu nos, pasa algo diferente, algo ameno. Si nos ta pasando un situacion dificil, lo cual ta covid, nos tambe ta coopera, nos ta pidi tur hende pa purba di mantene distancia, purba di cosa kico follow up e protocol di covid, pa nos pa nos coopera cu e comunidad di Aruba y no en bes di hacer mas grave nos coopera duna nos un tiki di nos banda no. Well bo sa nos ta pasando un situacion basta delicado cu e caso di frontera. De berdad cu nos nos kier puntra nos ministernan, nos gobernantenan pone un tiki man di corazon pa esun cu ta biba akinan cu ta legalmente estableci cu tambe nos kier hacié bay bishita nos famia. Mi sa cu tin hopi hende cu familia di nos a laga nos bay y nos por a yega pasobra situacion ta hopi critico pa yega Venezuela actualmente, pero mi ta sigur cu spera cu nos minister por wak o nos gobernantenan por wak esaki. Bo sa hinka man di corazon y pensa riba esun cu ta kinan pa bo sa aña y nos tin tempo siba nos famia tambe. El mensahe ta pa tur hende bin join nos, join nos, pasa pret, tur e comunidad ta bon bini, tur, tur esun cu ke bin, wak algo diferente, corda bo nos tin bola crioya, nos tin un metra, kenika nos a bisa, nos a bay tin juega chapita, sa e ta bay ta algo diferente, algo leuk. ¿Cuántos años han pasado? 25. Ok, aquí estamos todos juntos. Y vamos a hacer, vamos a hacer un, un, un esfuerzo todito para mantenernos. Hoy estamos, mañana no sabemos. Así que, por Venezuela, muchachos. Uno, dos, tres. ¡Venezuela!